Tunin jong Luncha Khongsai in thusim khat, love story hattah ching khat, ngailutna neitah a eihin thot in, ama chunga jong kipa thu sangtah in kasei kit in ahi. Love story ingai masang uvin, subscriber ho koma kasei nom chu, like toh share jong neiga bolpeh kit uvin lang. Thusim hi phatseh a akihin upload jingin, nahon jong like toh share neiga bolpeh u jiuvin lang. Achuting le view kaga mu tam jongle, kei a dinga jong thanop um chom chom ahin, tia chu subscriber ho koma thumna kahin nei ahi. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Jan pung 8 don ahitan. Kaloipa toh bu kaneh chai lhon a, bu nehna ho sutheng dia kakigot laitah in, He Umin, in a hung gangchel o, lungset tah in ong, tia hung kithot message chu kamu in, kalung adong lheh jinge. Chongneo a kona hung ahi chu la kamu in, nidanga keiman message kathot masat jongle, eihin donbut jilou nu in hitia eihin kou tho jing chu kidang kasah in, thukhoh mongmong hitante tin, thilbol ding cheng chu kaloipa kadalhah peh in, Chongneo umna in lam chu kadel jel tai. Delhi tolpi sunga Munirka a umkhom kahi un, kum 2 kana um sunga nungah jol ding gel himhim lou pa chun, Chongneo ahung um a pat in hoi kana sah a, jol ding mit a bou kana mu chu ahitai. Hitichun aumkhompi nu kana hetsa ahi jeh chun, a contact number kana kilah in, kana kihoupi pan tan ahi. Kakihou jing lhon vangin eihoupi nom behseh poi. Nivei thumvei kailhang lam a kache khom uva, ahung lhun ni a pat a in a kache jing vangin, anuipet jong kamu khapon. Aphatseh a lunggim jing jing a, kigelgel jing dan in kamu in, kei jeh hinte tin kakiphalam ji lheh in ahi. Hitia aumna ajeh kadoh jongle, nang jeh ahipoi tin eidonbut kit ji thouvin, chugoh keu hilouvin, mi lah a alhat dan jong chu akipah khalou beh mel apu jinge. 2013 kum kim lam a hung um pan ahi. Kum keh lam kaumkhom nung uvin jong, phatechan kakihoupi thei hih beh jingin ahi. Kani lhon a company natong cheh chu kahi lhon in, ahin dan kavet lhih jing le, keima deidan lam tah a chon ahi jeh chun, 2013 October lha a pat in kahin jol pai ngal tan, hinlah aman vang sanpeh ding eigot lou hel chu kamudoh jinge. Chutia kihou behseh lou, kajol a nom kit lou ahi jeh chun, chuche jan a eihin kou tho jing chu lungdong thim tah in aumna chu kaga lhung tan ahi. Kalut in kaga kou jing le aumkhompi nu chun, ama pindan sunga um inte tin eihin donbut in, kaga lut pai jing le ana imut chu kamu in, ol tah in alupna koma touna a chun katou pai tai. Chomkhat chutia katou nung chun ol tah in ahung thoudoh in, amaiso chu kavet le lhilong a ana um ahi ding chu kamudoh pai jingin ahi. O, nahung lhun hita, kahin suhboi jeh in ngaidam ong, tin ol tah in kei lam jong velouvin ahin sei in, sot a pat a kana dei jing, itih tah le kakithopi thei dem tia kana gel jing ahi jeh chun, akhoh hih beh e, ipi thu um a neihin kou jing hitam tia kadoh pai jing le, thu khat kaseipeh nom e. Masang a pat a seipeh ding kati nahitan, kakoma lungset thu nahin sei phat in kasei thei tapoi, hijongle sotpi kana gel a, tuni lhah hi sei ding kati ahi e, tin eihin donbut in, amitlhi lunglha puma ahin seidoh ahi jeh chun kalung adong lheh jing tan ahi. Akom lam chu kanai jep in, ipi thu lomlom hitam, hin seitang em? Boina thu ahi jongle iboi khomkhom diu hichu me, tia kadonbut le aumkhompi nu chun cha ahin domin, Chongneo in jong, he o don o, tia eihin peh chun kabu neh achai pet tah ahi jong gel phalouvin kadeipen nu thilpeh chu kasangpai ngalin, kipa um e kati toh lhonin aumkhompi nu jong apot pai tai. Chuin Chongneo in cha chu khatvei agah donin, kasei ding thu hi nagel phah lou beh thu hung hi ding ahin, nalhasetna thei ahi jongle nei ngaidam tana, tin ahin seiyin, ken jong lungdong thim tah in, sei o, sei o, akhoh poi, tia kadonbut pai le anoiya cheng hi ahin seitan ahi. Phaten nei ngaipeh tana, sao jongle o. 2012 chu ahitai. Kum lhum lam kei BA chai nung ahitan, chuti sungin kaloinu koma gakium hen tin New Lambulane muna chomkhat kana ume. Hiche phat laitah chu gamchoma um ho Christmas chuti ahung doh laitah u ahi. Nilhah khat kaloinu toh meiphu kaki-oi lhuna katou jing lhun laitah in, Guwahati a patna hung pasal khat hung lhung pa ding ahi. Che lhun in lang tribal market a gangah lhun in, tia kaloinu apa in ahin sei a chun kaga che pai lhun tai. Chomkhat kanga nung lhun in pasal dong hoitah kei sanga chapang hiu dinga kamu khat in apot ahin kai a, keini lam ahin jot chu kamun. Kaloinu in amu mu chun, Thangkeng, nakhang chom na e, tia nui pumin adel jel jinge. Ken anung kajui pai in, chibai kakiboh un, apot ho kahin choi hu lhun in, kaloinu te in lam chu kahin jon pai kit tauve. Insung kalut uva pasalpa mel kamu mu chun alim chu hoi kasa pai jingin, hinlah dongma ding lam hilouvin, naosen khat hoi kisa a kidei bang bep khu ahi. Thil ho kasodoh uvin, nehthei ahin poh ho chu kaloinu toh kane pai jing lhun in, anaote a ding jong jaolou diham tia kadoh le, kaloinu in jong nao nei ngap lou, ama ding lheh hinata. Hilou o na Thangkeng, tia adoh pai le pasalpa in jong, ana ne hun ta, nathoh lhun ding hichu, ken jong kadu lou neisah lhun ham, tin akisilna a patna ahung eo jah in, kaloinu ma chu nui pumin, kane lhun te, kane lhun te ale, ati pai kit e. Amin ipi hija Thangkeng tia nakou kou jing ham, tia kaloinu kadoh pai le, amin Thanggou hichu o, Saikul Bazar ho hia, tua Guwahati a BA asim. Kei hi chapang jep leng aji ding dol kahi hija hime. Aphat a pha he, tin nui pumin eihin donbut in ahi. Nehthei themkhat kaneh jou nung lhun chun kaloinu toh Thanggou ding bu kahon pai ngal lhun tai. Thanggou kisilna mun a pat ahung potdoh a chun, kei um jeh chu hi in tin ajahcha thim in, chuin kaloinu in jong, Thang, ama hi kaloinu o, amin Chongneo, he u nati ding ong, tia asei in ahile, Thanggou in jong, he u natim, he u natim, atin, ses, tin kigongdoh din kitchen chu adalhah in, keini jong kanui lhun in, ipi kagel ham chu lah kahepon. Kou ngai hah chu, tia kaga sei le kaloinun eihin mitlhep pai jinge. Chomkhat jouvin bu kahon min lhun tan. Thanggou in bu neh a kaga kouvin ahile, he u Chong, kipa ume, ahin tin, kaloinu umlou petma ahi jeh chun, he o ti angai hih e, kahan toh behseh e. Gol le pai banga ikihou leu anom pen ahi jinge, katin, nuiseu in bu kathuhpi in, akoma chun katou den tan ahi. Abu neh pet in oltah in kakihoupi in, pallel ho kahi a, langgol a kaum ji dan thu ho kasei in, Ama houlim dan chu kavet le, kamai ve ngam lou a, jahcha thim tah a um dan chu kamu phat in, abu neh aboi inte tin kaloinu kom lang a chun kaga che tan ahi. Bu ne chai tante tia kagel phat in kitchen lam chu kanung jot in ahile akong ana kisop chu kamun. Hei, kin sop nange tin ka eu jah in, adan asasa a chun kason doh tho in, anehna ho kahepeh jing in, ama jong kakom a chun thipbeh in ading jin tan ahi. Jan sot nung hin kaloinu toh Thanggou toh chu meiphu kaki-oi un, nuina thei ho kasei khom un, nop kasa lheh jing e. Thanggou jong mi phatah ahi a, totna sem them tah khat le kamtam tah khat ahi chu kahin hedoh tan ahi. Ka umkhom uva kakihoulim u chu nom val hitan tin, jan sot lam jong kana hedoh tapouvin, jingkah khovah ding kon in lupna kajon bep uve. Ajing in Thanggou jong matah a thou jou talou in, sun kim don ahin, Saikul lam jon a che ding akisah le, Momoko thu a boina Sony toh akitoh khah jeh in Saikul lam jon thei talou in aum tai. Keima jong Langol lam cha jong che thei louvin kaum tan ahi. Chutia chena dinga che thei louva lunggim tah a kaum lai tah uvin, Thanggou in, Chong, hilai a Christmas sung i um den ding ta, tin ahin sei in, kaloinu in jong, Henge bah, mang den jing lhun o, anop ding dan uva kagel doh lou, mang den lhun jing tana, kachanga nop a nop mo ji ahi, nom lhun o, tin thanom tah in ahin sei pai jing in, kakiveto un kamo nui lhah jing tauve. Keima inkote toh Thanggou inkote kakihoupi un, einoppi u toh kilhon in thanom tah in Christmas mangkhom ding a chun kaum tauvin ahi. Golcha kingai tah dan in kaumkhom u le, khojin khovah helou kabang jing un, polang thilsoh gimnei ho jing jong gelkhoh talouvin, nehthei kakisem un kachoh lha jing uve. Chutia thanom tah a kaum kah un, nilhah khojin lam ana hitan. Bu kaneh un, December 24 Christmas lhun kimna lenkhom a jaokhom dingin kakigong tauvin ahi. Pindan chomchom a pat in kakisamto kit nalai un, nuilih dihdih puma kakidai pet tah un, kaloinu anu ahungin, Thang, gangchel in napot hin kigon o. TYC hon Saikul lam jon ding gari agong uvin, hiva khun jao jingin, in langa khatvei toto hung ji a, na inkote toh nakimu lou ding jong chu nomlou pi chu me, tin Thanggou chu ahung sol tan ahi. Thanggou jong akigong pai ngal in, che ding chun aum tai. Kei le kaloinu vang chu kathip del jing lhon in, chomcha khet kaumkhom vang uva, nop kasah dan ho chu kalung hun ahel chu ahin, chugoh keu helouvin, ama aum a Christmas man anop chom ding dan kana sei lai tah uva, in lam ache pai got chu nopmo kasa lheh jingin ahi. Hijing jongle ama jong chelou theilou tin, kei le kaloinun houin lam kajon lhon in, ama jong Saikul jon ding gari umna Tribal Market lam chu ajon tan ahi. Houin kajot pet ngel lhon in jong, Thanggou umlouva anop lou ding dan kachuti sei jing lhon tan ahi. Kaikhom ahung kichai in, lenkhom kipan ding ahung hitan. Nungah gollhang toukhom thei ahitah jeh in, mi aphu metmut jinge, ken jong Thanggou toh kihoumatna ding tin kaloinu koma number kakilah in, hoilai apha u doh ding tia kakol pai jing le, hello jong timan louvin, apha jinge nahin kol chu, balance kaneilou ahin tin, hoilai naphah tam tia kadoh pai got le, hoiya natou lhon ham, kahin mu lhon hih e, ahin ti pai jinge. Ken jong lungdong tah in, nache lou u khat tai tia kadoh pai jinga, kaloinu toh kivetto lhon jing le, chenau chu kagel gel le, nangni nachanga nalhat ding chu kati jah a, idongma hi hih jongle, nahung kiumpi lhon hen kati hita chu tin ahung nuiyin, kei jong aum den jeh a, kipah val chu kahi tan. Nikhat le jan khat bou kivop a, kakihom tho dan u chu kalung adong lheh jinge. I, hi teitei ve ta, keini hi bah ahoi kium le pha ding tin kale ton in ahile, nahoi lhon chu la, nang dehdeh hoi kasah dan tin ahung tot kit in, ken jong nui pumin katouna mun lhon kaseipeh in, phone chu kakoi pai lhon tan ahi. Keini toh umkhom ding deina jal a ahung kile jing chu eikhohsahna masapen ahitai. Chutichun nomtah in lenkhom a chun kajao khom un. Agam kon ho lam ding ahin ti phat un, kei le Thanggou chu eihin koudoh khom kit leu un, kinuisat to pumin kathei top lhon in hoitah in kalam kit ngal lhon in ahi. Lenkhom kichai nung jing in jong kaloinu te in a chun neh thei kakisem kit un, mi tampi umkhom a nopsa dan in keiho thumpi chu kachoh thet jing ji uve. Hitichun nomtah in Christmas kamang un, December 27 ni in keima jong insung mite toh New Year beh mankhom lou ding anop thei talou jeh in, Langol lam jon dingin kaum tan ahi. Kache kon chun Thanggou kamu tapon, kaloinu jeng in jong hoiya ache ahe tapoi. Ama nga jing thei ahilou phat in, kapot themkhat chu kahin kichoh in, kaloinu in auto eihung ngapi in, kahung kipatdoh tan ahi. Auto sunga katou pet in Thanggou chu kaga call in ahile, haithe thu in, apha jinge nahin call, balance kanei lou. Hoilai naphah tam ahin tin, ken jong Classic Hotel mai kapha tai, hoiya bana che ong tia kadonbut pai le, ana kum o, ana kum gang chelo, thil khat ahin tin, thukhoh khat um hinte tin, kakum pai jingin, Classic Hotel mai a chun kading den in, ipi ti ham tia kadoh le, ana ding ta, kahung lhun pai ding tai, tin phone chu athat pai tan ahi. Chomkhat chulai mun a kanga nung chun auto a pat a ahung kum in, akhut a plastic a thil kichun khat ahin choi in, thil kadalhah khat tou hinte tin, kakhut kaga jah e. Kakom ahung lhun lhun chun ima jong seiman louvin, plastic sunga kon a chun dolly khat ahin ladoh in, nang dinga kaga choh ahi, New Year gift na tin ahin pe in, kagel toh akitomo val jeh chun kalung kidan husan in, kalavah pon ahile, nadeilou khat hai ahin ti pai in, chuphat chun kahung khangdon in, e, kadei hih de, nahin gelkhoh dan chu tin, nui pumin kakilah in ahile, ama jong ahung nui in, jahcha thim tah in alu chu aga kikhoi in, nahung thahdoh kit tange na tin, auto kangah pai kit lhon tai. Chuni chun Thanggou in ima aseilou vang a chun, mi idei le iti kium ji em tia hesa keiman ama umchen dan chu guhthim a seidoh ngamlou a, deichat jeh le hoisah jeh ahi chu kahepai jingin, kasanga chapang ahi vangin, chuphat chet a kon a chun nungah gollhang kah a kijachatna tobang kahin neipai jing lhon tan ahi. Langol jeep parking chan eihung thah in, jeep a kakipatdoh chan gei eingahdoh kit nalai in, kakikhut jah to lhon in kakipatdoh tan ahi. Langol mun kalhun lhon in, jeep a kona kakum kum in, ka in lam u jot pai ding kati le, kanunga mi khat ahung gin chu kajah in, kakinung hei le, Thanggou ana hi in, nui siu siu in, eina ven ading den jing tai. Lungdong tah in akom lam kanai phei in, itih kah a chu jeep a nahung kaldoh ham tia kadoh pai jing le, jahcha thim tah in kahung kikhaidoh tho ahin tin, kei jong sei ding pen hetalouvin kamo nui jing tai. Kahung kilhon pai ngal lhon in ka in uva hung pa tale, koi kom a nache got ham tia kadoh le, E, kaloite in khat a, tin, a in u hoilai ham tia kadoh chun, um um tin eidonbut tapoi. Mi in a hunga hoilai ahi nahet lou kati pai jing le, jachat thim tah in ahung nui kit in katot chu, nang nung kahin jui hi bou chu nachanga nache ding nom hih a, tin eidonbut e. Kadonbut in, aphat seh a ichanga kiche jinga kati le, ahivang ken nang kangai hi chula ahin tin, kadonbut masangin, e, katot katot ahin tin, kanui in, avetsoi toh kakom in keiho in lam chu kajon phei lhon e. In mai kalhun lhon chun lut ding anom tapon, hiti kajol vanga anop lou phat in, ama jong New Lambulane lam jon in ache kit tan ahi. Ama che nung chun eihung thah dan le aumchen dan chu kanung gel in kachang in kanui in, alangkhat a kagel kit le, kaloinu chu la masanga pat a hung kivop akihi tan. Thanggou toh kakivop doh lhon dan chu kanung gel in kangai lheh jing tan ahi. Dolly ahin peh jong chu kaven, eipeh pet a aumchen chu kagel in kamo nui jing tai. Nilhah lam in Thanggou phone kabol le ache thei mong mong tapon. Kaloinu kaphone pai jing le Saikul langa kile ta, network hoi ji lou chu o. Injo le ama joh in nahin call nante. E, tuni chu akipat doh kon a alunghel dan dan chu, nang kom a chun ipi ham khat kasei, alunghan a le ngaidam neina thumpeh in ati chula ahin tin, ken jong ipi asei po, mo eu eu kit hina ata, khuchi tin kaumkhom lai thu kasei lhon le kaloinu in jong Thanggou chun nadei mong mong chu o, kei kom a khatvei asei a, nasanga han ahi bou ve kati vanga asei thotho ahin tin, mo anui jing tilou sei ding kahe tapoi. Chuche jan chun Thanggou ngaina in eibom jingin, jan sot chen gei ka call a, aman eihin call ding kanga vangin, khatcha alolhing tapon, ka phone pumin kana imu lha tan ahi. Ajing jingkah jing in jong call khatcha kamu tapon, keini kikah a kijahmat tona ima umlouvin lunghel tah in New Year chu kamang tan ahi. Konkhat in asei le New Year ni a ikipah le akikipah kum lhungin ilunglen jongle ilung aleng kum lhung ji e atiu kahet vang a chun kipah tah in kalha thei himhim poi. Lenkhom kajao a, kaikhom a katou vang a chun Christmas sunga Thanggou toh kaloinu toh kaumchen u bou chu kageldoh in, mitlhi soh dihdih pumin mi chujat lah a chun kachanga um kakibahsah jinge. Kalung among thei himhim lou chu ahitai. New Year ahung kichai in, nikhat kaloi pasal khat toh lampi a kana vale le hun le, kamasang laitah lhun a bike khat ahung kingah in, helmet akikhuh jeh a chun koi ahi kahe vah pon. Anunga toupa chun Dolly neokhat ahin ladoh in, eihin peh chun Thanggou ahi ding chu kahe pai jingin, ama hoiya um ham kati le, kanung lam chu eikopeh un, kakinunghei a chun masanga kamu Thanggou toh kilom lou beh in, ama tahsa toh kilom tah a akisem a, bike chung khat a akingai chu kamu pai jingin ahi. Kou ngaise louvin kaloipa toh chun aumna lam chu kajon phei lhun in ahile, nadamdam hinam ahin ti pai jingin, ken jong kadam nai tia kadonbut le, e, kin khat kanei uva kahung pau, kache pai kit tauvinge, tin houpi man louvin akile pai kit tauve. Nilhah a Thanggou hung thu chu kaloinu koma kasei le, kei koma chu la kangai behseh a, tuni kakivoppi nalhum ding ahi, ati ham kati le, tin lungdong tah in eihin donbut in, ken jong nang koma chu angai ngaina a asei hina ata, aloiho toh nomtah a um chu me, tia kadonbut e. Hitichun phat hung che jingin January sung jing sehseh a chun Thanggou toh phone a kakihou jing thei lhun lou vangin, langgol a hapta khat a nivei thumvei beh ahung jingin, ahung seh in Dolly eipe jingin, ahung seh in aloite koma hung dan in akisei jingin, kaloinu kadoh teng le la kei koma hung dinga akisei thu asei jingin, kalung adong pan tan ahi. Hiche thu chu Thanggou kidong jing hen tin, January 28 nia ahung pet hin Dolly ahin peh la man louvin, na inkote koma kei hi kilepna a neiman ji dan hi chu ona, lamkah tuikah a boina toh le chun inati ding ham, na inkoten kei thu ahin doh diu, kinpi a kadonbut ding ham tia lunghang thim tah a kasen jah jing le lungdong tah dan in akaden jinge. Chutia thipchen a maisan leuva aum phat na chun nommo kasa thimin, Thang, ngaidam o, koi kom mong mong a nahung ji ham? Langgol a hi ibola kei koma che dan a nasei ji ong, aphalou khat nabol ngap ham tia naote houpi dan a kahoupi jing le, kei lam jong velou helin, ahipoi, nang koma kahung ji ahin ti phat in, doh be talouvin, thank you na Thangkeng tia Dolly akhut a pat kasa lhah peh a, kadai pai le ahung me in, apatna a dingin insunga kakailut tho tai. Cha kaumpi in thupi tah a jong kihou louvin, kidai toh tho in ka eu cheng lhon in, ahin kilhonpi aloi ho Game Village a kona ahung kile un, ahung koupa phat un, che ding akigong tan, nilhah pung 3 lam ana hitan ahi. Ache konin e khatvei tin ka room sunga chun kapuilut in, Dolly eihin pehdoh sese kakoina chu kavetsah e. Aloi khat ma kakou kit in, ka phone a chun lim kakilahsah lhon in, kingai tah dan a akhut katuhpeh chu ajachat dan kamudoh pai jingin ahi. Keini lim toh Dolly ho lim umkhom chu akilom lheh jingin, ache konin lim chu frame a ikisem di, ikichen tengle eini room a itah di chu tin ahung ton in, ken jong toilet a tahna hite tin kale ton in bye bye kakibol un, bye a ache pai tauve. Hitichun January sung sese a chun 20 vei lhing dih ahung in, pungkal seh a kihou kahi lhon lou vangin, niseh in homtho tah in khatvei nivei tou kakihou ji lhon e. Thanggou te kho a network um ji lou jeh in, ken kicall thei lou, ama joh mol chung lang jep a chun aga kal tou jin, dapsa tah in homtho tah in eihin houpi jin, kiphatlam nan kadim jing jin ahi. Chutia keini kikah a hinkho man ache to jing phat na chun lunggo a ngaina le lungsetna chu ahung kisep pan tan ahi. Nikhat tou eihin call gei a, eivil dinga hapta khat sung jinga jong ahung gei thim ji le kangai lheh jin, kana ngah lel lheh jing ji tai. Hitichun ahung seh in Dolly khat eipe jingin, kakimuto masat nilhun a bangin kanoikhom jing jing lhon in, hinlah dongma lam thu tobang ahung gin ahilouleh lamjot petna a khut katohpeh tengle ajachat ji dan kamudoh jinge. Hitichun phat ahung che jingin February 20, ka birthday ni hung lhung ding ahitai. February 19 jan pung 9 donin kaloinu in phone eihin bolin, tuni Thanggou nakoma hung em, jingkah a ahung potdoh chu tugei in Saikul jong lhung lou, hilai jong hung lhung lou a aume. Phai sunga vang um tei ding ahi. Saikul akile kon seh le hung pa ji hija tin lunggim tah in ahin seiyin, ken jong ahung lou dan le phone kabol a ache lou dan kaseipeh a chun, kaloinu jong alunggim lheh jingin, michom gah dong kit ta dinge, nakihou mat hun le neihin hetsah ta ong tin phone chu athat pai tai. Ken jong bol thei pen tin aphone chu kacall jingin ahinlah ache mong mong tapoi. Lamkah khat touva hi boina ato a mun khat a hi gih den hinte tin kakilhamonin, ole mun khat touva hi gari neo a accident hi diham tin kati aja kit in ka imu thei tapoi. Athi ana hitah beh hen lang ahile tin angol bangin kalim kilah khom lhun khat seh chu kave in kalhi ahung pot e. Lungsetna thu aman la asei pon, ei lungset di chu la kagingcha lheh in ahi. Hiche kah lah a vang chu lungsetna kana chan man dan chu ahitai. Kalim hon vet toh, ama kol jing pumin kakigel in, ama kol jing pumin kakigel in, kakimuto masat ni pen lhun a pat a eihin vet dan chule eihoupi dan ho chu kagel in, lungsetna ahilou jongle deina khat vang einei hinante. Kei sanga neo jo tin la kangaina kapaimang thei pon. Tua pat in vang eihin jolna thei dingin um ing kating, lungset hinkho mankhompi gu tange tin kigel lhahna kanei tan ahi. Chutia lunggim toh makho ding lunggel neiya lupna chunga kakigel laitah in, ka window ahung kikiu gin chu kajan, thil dang khat tou hinte tia katijat got chet le, Chong, hung hong o, kei kahe, tin oltah in, oltah a kisei ogin chu kaja in, kalupna a pat a kachopdoh a, kahondoh pai le Thanggou in doli lentah khat achoi a, ana din chu kamu pai jinge. Jan khang noiya chutia akisah chu kalung ahang lheh jingin, a inkote lunggim dan le kaloinu lunggim dan ho chu kageldoh in, kasen jah got le happy birthday nahin wish masapen kahi nom jeh a kahung ahi e, tin doli chu eihin pen ahi. Kei jong kakihei a pung chu kaga vet le pung 12 ana val chet in, ka birthday nikho chu ana lhing man tan ahi. Hinlah kalunghanna ho seplha vah theilouvin, ima asei be masangin angol thim nahi a, tujan noi laitah a hilai a hi ipi nahung bol ham, na inkoten ipi gel hen nati ham, boina khat toh le chun ken ipi kasei ding ham tia lunghang tah a kanung sen jah jing le amaiso akikhel jingin, ima jong seibe louvin amitlhi ahung pot in, tol lang ave in doli chu aseplhah in ache pai tai. Thang, Thang, khongai tadi o, katia kot kadel vangin agar neo a akipatdoh a alhai mang bou chu kamu man tan ahi. Ama chedoh nungin kot mai a ana ding aloi teni chu ahung lhun in khatpa chun, Chong, nalunggel vang alamdang thou ve na, min hitichen lungsetna thu hin thot jing a, akamcheng a jong ima sei ngam jilou, dongma nei khat le dongma nei khat khat la nahi pon. Nasanpeh hah nalom e, tuni lhah a jong chutipi a nahou kit. Ima jouse nang ding ngen a abol hi nahet thei mong mong lou ham? Nang thu ngai ngai nan keiho jong kachim gam tauve, tin lhasetah in asei in eidalha lhun tai. Insung kale lut a lupna chunga kaum a chun Thanggou kahouna chu kagel in, doli joh chu kilah masat a koulut a thil ho joh chu phajo ding ahi dan kagel in, kakisih lheh jinge. Aloi teni thusei chu kagel in, ipi jeh a asei lhun ahi dem, itia thu eihin thot kha a chutia ham lhun ham tin kalung ahang thim in, Thanggou phone kabol vangin ache thei himhim kit tapoi. Ajing jingkah a chun ajan a Thanggou kahouna chu kageldoh apai kit in nommo kasah in, phone bol a ngaidam thum ding kati tan ahi. Ka phone kavet le kaloinu a konin miss call 20 lang chule adang dang a kona Ka phone kavet le kaloinu a konin miss call 20 lang chule adang dang a kona birthday message tampi hung chu kamun. Donse talouvin Thanggou chu ka call pai jingin ahile, aloipa khat in ahin tuh in, Thanggou kahol pai jing le, nangnu hi Thanggou hinkho hi ipi a nagel ham, ahin ti pai in ken jong kiphat lam thim tah in iti ham kati pai le, doli napeh ho jong phatea navet khah lou ahin tin, ipi kavet chom ding ham, phatea kakikoi hime tia kadonbut jing le, kap deh deh a ham dan in, kap deh deh a ham dan in, nakichai deh e na, nakichai deh e, phaten ana ve phah in, navaigei lheh e, tin phone eitha den tai. Nung call kit ding kati le, asei banga Dolly joh phatah a vet ding chu kanom in, Thanggou in eipeh masat pen Dolly chu kalah in, phatecha a kavet le anung lang a chun open hair kiti khat kamu in, ajin kikai lai chu kagah sa le, aman khat a kisubeh maimai chu ahin, asung kamai le lekha khat kamai khan ahi. Ken jong lekha chu kaladoh in kasim in ahile, chomkhat umkhom hijongle hin, kahin ngai val jing ta e, kasanga kum tamjo nahi jeh in, ima kahin sei ngam ji poi hijongle, neina hethem peh ta o, kahin lungset e, kahin ngai val e, lunghang hih tana, hiche lekha hi namuna ahile, nilhah le neihin call maimai o. Namu nai ti kahetna dingin tia kisun chu kamun, kamoh noi jing tai. Chuche nilhah a ma khoh tah a ka call a, ache lou vanga kaloinu koma ka call dan thu kasei khah kit jeh a, alekha kamu dan a, agel ahi ding chu kahechen tan ahi. Ken jong abanpa chu kahung doh kit in ahile, ipi dinga donbutna jong neihin peh lou ham? Ikihou seh le kamcheng a sei ding kati vangin, kakiphalam jin, ikimu teng sei ding kati le, kajahcha ji e, lungset tah in nang joh in nagel thei, nagel thei lou neihin seipeh o tin, akisun kit in, phat sotpi kadonbutna ana nga ding chu kapona lheh jingin ahi. Chuti chun khat khat in kaladoh in, asunga kisun lungset thim thu ho guhthim a kalungset pen kangai pen in, ahin thot ho chu simchim talouvin kasim peh tan ahi. Naveng uva kahung ji teng, nang kimutopi seh seh a kahung ji ahi. Kaumkhompi nom e, kakivoppi nom ji lheh e. Keia nahi ding kanom lheh e, hinlah nasomai kamu teng, kathusei ho kajachatpi jin, chomkhat jong kihoupi man louvin, lunggel ji helou in, kamcheng gel lou beh beh ahin pedoh ji tai, ti ho kasimdoh a chun, chuchan geiya eilungset eingaina jeh a chun, kipana mitlhi along liu jing tai. Kasim peh in ahile lim ho kakilahpi jeh a, kipa thu seina chule ama jong kapeh dinga athum dan ho kamudoh in, nang jeh in chapang chikhet mi deicha kabang jing ta e, kajou sei ponge, midang kana jol khai hinlah, nang banga kadeilou jeh le, kei sanga chapang ngen ahi jeh in, hibanga hi ajol hah kana sapoi kiti ho kasimdoh in, kipanan eilo dim jinge. Chutia kasim laitah in, ka phone ahung gingin kavet le kaloinu ana hin, kipah tah a thu seipeh ding kati tah a chun ahung kisen jah jingin, ana ngong thim nahi a, 30 vei lhing dih naki call a nalah lou ham ahin tin, athusei donse deh louvin, thim o, tua chu Thanggou in Dolly kikah a lekha aje ho kamudoh in tin kanuijat dan sotna patna eina hel, kana hetdoh lou ahi, kanoppi ding he ong, ipi kum khat ham khat bep ma kihan joh a nanaonu kihi tante tia kipah tah a kasei jing le athip hel jing tai. Hello, hello kati vangin phone chu athipai tan ahi. Nung call ding kati chat le SMS khat ahung lut pah in, Chong, navaigei lheh e na, Thanggou in janlhah a chun eidalha tauve tin kaloinu in ahin thot in, ka phone kasep lha jinge. Katahsan thei pon, kanom mong mong poi. Janlhah bep ma kikimuto a iti hidem tin kamitlhi cha jong apot thei poi. Lung kidan val jeh a chu lah hi intin, apet chun ima jong geltoh thei louvin kamo anui jinge. Kapinden sung thangdeh puma tol a kana tou le, kanu ahung lut in, Boinu, ipi nati ham tin eihin dongin, ima jong sei louvin kave chang mel jinge. Tol a kipailha lekha ho khat chu asimin, asim chai a chun, koi hin thot ham, tin eidongin, ima gellou mel put pumpum in, thita chu kati jingin ahile, thil umchan dan chu ahet thim hitan tin, kachangin eidalha tai. Pung 8 lam chan hiti chun katou jingin, phone hung kibol ho jong la talou, SMS jong sim louvin katou jingin ahile, kanu ahung lhailut kit in, kaloinun ahin call chu alan akihoupi tan ahi. Akihou chai lhon a chun kakoma ahung touvin, Boinu, leiset chung chu khat in adalhah masat ding, khat in adalhah nukhah ding thu bou ahi. Nakimu kit tei lhon ding ahi, tin kasam eijotpeh le in, chutia ahin sei phat na chun, kaumkhom lhon lai jouse chule kakimuto pet lhon jouse kageldoh in, oltah in kahung kapdoh tai. Atotna ho Christmas laiya kaumkhom sung uva kanuikhom lai ni u, chule kakoma jachat tah a um pet ho kageldoh in, kakap tang thei tapoi. Chutia pung makhai langpi kanu chunga kakingai a kakaka nungin, kanu in eilhembi in, bu jingcha jong nenom talouvin, thilong opna kin a jao ding a chun kahung kigongdoh tai. Mit pom melmul a che ding chu nopthei kasapon, kakisutheng in lekha ahin thotna asei, nakiloppi e, ati von a chun kakivon in, kaloinu naipa paipai dingin kanu in eichoisah aponve chu kapoh in, New Lambulane lam kajon phei tai. Amun kagalhun chun kaloinu jong kigong chaisan ana um tan. Postmortem abol chai uva che pai ding atiu chu ana hitan ahi. Kaloinu te in kalhat khomna mun u chu kave lelen, tuhtang jou louvin kamitlhi along jinge. Lampi ho jing jong kakidaina mun u ahin, kaloinu te toh car a kahung doh uva, tribal market mun kahin jot pau u chun kahinkho a Thanggou kamu masat pettah kageldoh in, kani cha lhon in akap lou pen kaum lhon tapoi. Kahung phei kit un postmortem hin bol chai ho toh kilhon ding tia, Khongnang ani karak lam kahin jot u chun, Classic Hotel lam chu kagalmu in, ipi atile Dolly eipeh masat ni a pat a lekha ajao thu jong asei lou ham, phatea jong chu kavet a iti ham, ana chuti le phat hiti chan eingah ponte, phat hiti chan sunga chu kilungset hinkho kana man lhon ding. Janlhah a jong chutia kasen jah jing lou ding, tua hiti lou ding ahi, tin kagel in, kiphat lam toh lainat katho in, kamoh kalhah jing tan ahi. BOC Lamka kakhel kon u chun, gari kakhamsah in, Dolly khat kagachon, photo studio a apetpet a dingin keini lim kilah khom chu kasopsah in, frame katosah paipai in, athil umdan chu kaloinu kaseipeh in, eina ngah jing tauve, thil ho kahin choh chai a chun, Saikul lam kahin jon tauve. Lamka a chun lekha peh neo tampi a kadonbut ding dan ho kasun in, Dolly sung a chun kaheng in, mitlhi toh katho jinge. Thanggou te khomun kagaphah u chun, mi ana tam lheh jingin ahi. Kei le kaloinu jong aning khat a chun katou lhon in, hinkho ana jat chom le kakeng neina a kalhunna ding in mai a chun mitlhi kalong den jinge. Nilhum katou nung uvin thilong koidohna ding phat chu ahung lhing tan. Kei le kaloinu jong amalam a chun kache lhon in, thikong kikhen beh lou lai ahi jeh a chun, achaina a din Thanggou maiso chu kaven. Koima um lam jong hetalouvin Dolly chule keini kilahna lim chu akong sung a chun kaheng e. Chuin amai kajotpeh in, kei jeh a jachat hijat ana thohsa, thoh hahsatna hijat ana thoh a, tua keima kamcheng ngailou jeh a ahinkho chanlo Thanggou beng chu kachoppeh in, mitlhi alo ahung long lhah in, khat touvin ma in tin, khat touvin eimusit inte ti jong kagel lou chu ahitai. Abeng kachop chai a chun ana call a, kalungset e katin, kaloinu chung senan kakinei jin, jachat helou bangin kamo ka jing tai. Akoma inkote ho jong tou chu ahin, eilhem un anu in ei-ang koi in, kakika tet jing tauve. Aunu in jong eihin koi in, Boi, ama hi ham ong kanao ding chu? Boi, kada nalom e ong, hichen gei a nangailu ho ibola nadalhah ham, tin akap jing tan ahi. Thanggou choldo ta dinga akikoidoh nungin, alhan a chun a inkote cheng toh lim kahung kilah un. Keima jong Thanggou te in a chun kahung gih den jing tan. Chuche ni a pat in mi khat katha dan in kakilah in, lung-op koina toh puldouna jing a hinkho mang kahi tai. In a kaum jongle angol banga Thanggou houpi dan a kaum jing jeh a, Delhi lama eihin soldoh u ahi. Tuni ka birthday ahi kit tan. Ka birthday ni hi Thanggou in eidalhah ni toh akitoh khah jeh in, kipa nikho sanga lhasetna nikho jeh, lhasetna nikho joh a kanei jing ji ahitai. Achunga cheng hi Chongneo in ahin seichai a chun, jingkah pung 2 lam ahitan, mitlhi long chut chut puma asei chu ahin. Keima jong mitlhin eina chup hel jing tai. Ahin jop be kit in, Umin, nang kahin mumu a chun Thanggou mel in kahin mun. Natahsa put dan lhun le namel lhun kilo kasah val jeh in, phai a kaloinu koma kasei le, Thanggou u nahi chu eihin seipeh ahi e, tin thu seibe theilouvin akinuh den jingin, kei jong thusei thei talouva danggo den chu kahitai. Kanao Thanggou in eidalhah chung uva jong athilong koidoh pet kisan lap louva um chu kahin, tunia athu phatah a kanungjah kit chu kalungin adol lou chu ahitai. Thipbeh in kapotdoh in, keima in lama kakoi Thanggou thil dalhah chu kagalan, kahung kile in Chongneo koma chun, Thanggou chu jan pung 1 masanga accident a jingkah pung 4 vel a haitan bep ana hi e. Kin jong athilong kahin lap pon, athi kon in jong a inkote khat chan kalap pouve, hinlah insung mite chule adeh a kei dingin hiche lekha hi aloipa ana sutsah man in, asung pumpi a atachat vai deh chu hi intin, asat pen a aham thei vanga damdoh jou lou chu ana hi dan ahitai. Chomcha bou ahi tin, he nu he pa, kadamdoh jou lou le keima lungdamsa chunga koima mo ana chan da hen. Kabolkhel jouse nei ngaidam un he nu. Tuhin kahin ngai behseh e, hoiya na um ham he nu. Kadamdoh lou le Langol a cheng Chongneo, kapu chanu Tinnu loinu khu ka u ana puipeh teitei vo. Kei a ding hita hih jongle nangni mou din kahin deipeh lheh e. Chong, nangma suhkhel ima aumpoi o. Kahin lungset e ti nahet a, nei dalbol lou sehseh jong chu kei dingin alhingset e tia kisutna lekha neocha chu kapeh in, nang nahi lam jong kana hepha pon, hitobanga ikitohkhah di jong kana gel poi. Tuchung suti a kapotdoh na le kimupi maimai di hijongle hung holdoh ding kana ti ahi katin, seibe di jong umtalouvin keima umna lam chu jingkah pung 2 velin kahin kijot tai. Hapta khat lam kihou louvin kaum jing lhon tan. Kei jong kakigelin kanaopan lungset ana chansa, ana gentheiphisa hijing jongle ahaitan kona athulhahna ho jalin kichenpi jing ding geldan a kanei deh poi. Pathen thilgon a hung kimuto a hichen thusim hintoh chu kahi lhon hitan tin, insung mite phatsahna jal a tukum 2014 November lha le dan theng a kichenna kin nei ding chu kahi hun tan, pathil thingon dan thing a kichenna kinei ding chu kahi lhun tai. Insung miten jong Thanggou mel in amu un, angailu lheh jing un. Thanggou lha jong kipah inte ti lunggel nei pumin, khat le khat anga kalungmong lheh hun tan ahi. Thanggou in Chongneo Dolly apehna achaina pen a asei, "Nakipa jing le nahoi pen e," ati a chun Chongneo kalhem jin, lhasetna khat toh sa kahi vang un, tunin vang gelphah lou beh lampi a konin lungmonna ahung lhung tan ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ngainom le, please like, share and subscribe in bolpeh kit un lang. Kei jong thusim tia 50 minute kiti ho kahin sei ji teng le, kakhop mama jin, hiche a jong neina hetthem ji uvin lang. Teng le kasei khel jong tampi hung um ji hin, chong neina kihetthem ji diuvin kahin tem uvin ahi. Thusim akichai tai. Tunin jong